Hello friends, ecche mui tomare ei video bot degem hingurinei tomar class 10-or ba class 12-or result ani sei pariba. E dagiye ejo song gome gurinei hobor no pan, senotte ei video bo bana oye. Jene tara result ani gome gurinei sei paron. Hintu ei video bo taratte jara nahi MBSE under-e exam don, Mizoram board-o under-e je nahi class 10 ba class 12-ot exam don taratte. Tumi judi MBSE under-e class 10 ba class 12-ot exam do, tumi ei video bo sele gome gurinei tomar result ani sei pariba, hono hissu problem no ecche gurinei. Ikke mui video bo suru gurim intro gano porendi. Ikke mui mor mobile screen-ot ecchong, bego akke amar ja poribo Chrome-ot, je hono ekko browser-ot jeba, mui Chrome-ot jem. Tumi je hono browser-ot jei pariba. Te iyot search bar-bot ligibong ami www.mbse.in. Te sen ligilugoi search diba. Ei dibe option-ottun jot pai sibi pariba. Te amar MBSE website-to hulo jebo. Kare bacche ba load guri guroi. Te ikke degor MBSE website-to hulo jeye. Te zoom guriba, uguredi degor result gurinei. Te se result-ot sibibong. Te result-ot sibi suboi iyot degor uguredi zoom dinei degang tomare. Ei result-ot sibibong. Result-ot sibile te amar arekkan new interface ebo. Te enekke gurinei ebo. Senor poredi iyot degor High School Leaving Certificate Examination 2021 available. Sen olode class 10-o sen. Je je class 10-ot exam de tumi sot sibi pariba. Ar judi je class 12-ot exam de, sokke iyot degor ikke iyot HSSLC examination result 2021. Te mui ikkine tomare degem class 12-or result-an. Ikke mo result-an mui tomare ekkore live degem. Mo result-an mui tomare ikkine iyot degem hi hi peyong. Te iyot sibiba HSSLC examination result 2021 now available ar no sibinei. HSSLC examination result 2021 degor. Mui sot sibim class 10, class 12-or judi ole, class 10 ole High School Leaving Certificate Examination 2021 an sot sibiba class 10-or ole. Mui class 12-or hinette mui sot sippong. Te se poredi ingurinei ebo, iyot degor roll number gurinei. Sot tomar roll number bo diba. En katanot tumi se roll number bo diba, mui ikke dong. Te iyot diba tomar registration number bo. Year bo no lagibo, bana registration number bo. Te iyot go bot sibiba. Registration number bot bana number bo dile obo, year bo de no poribo. Te go bot jeba, go didai loading oi ai tomar result an ebo. Gari bacchago. Degor, ikkine ecche. Uguredi je iyot second degor, jegun se second un, sigun judi jei purele tomar result an gome gurinei tumi iyot deba. Ikke do gome guri sin no pai, sokke tomar goda hulo jebo. Gari bacchago. Ikke degor, iye goda hulo jeye result an, ikke iyot tomar goda ebo, mark kun, subject kun tumi bekkani sei pariba. Uguredi tomar personal detail ani thebo, babo nang, ma nang, school-o nang, sini bekkani uguredi thebo, enekke gurinei sei pari. Friends, video bo aja gorong helpful oye, judi no bujile comment gurinei share guri pariba, ar Instagram bodo mottun share guri pariba, Instagram link an description box ot di oye. Friends, ecche te ei badi video bo idu. Tumi judi video bo gom pode oi, video bo like guri guroi, ar channel o subscribe guri guroi. Tumi to ei channel ot ei dhoronor video sang no hadi bana oi. Tumi judi video gun gom pode oi, ei dhoronor video gun tumi channel ot jei jai gome gurinei playlist tun tumi check guri pariba video gun. Te judi ei dhoronor video gom pode oi, channel o subscribe guri guroi bell icon o on guri tho pariba, jene ei channel ot nuo nuo video upload gorile toma sidu bego akke. Video bo tumo song senne patturu turu ajuju.